тӀоцебе бижараб жо буго Аллагьас нилъер аварагасул нур. Аллагьас гьеб мехалъ нилъер авараг ахӀула жиндихъго гьоболлъухъ. Я гьал асхӀабзабилаха, жинца нужеда аманат гьабулеб бугила, жинца нужехъе кьолеб бугила салам, нужеда дандчӀварабщинаб бусурманчиясухъе кьезе, гьеб салам ине бугила цебесеб цебе къиямасеб къо чӀезегӀан. Гьав авараг гьавураб моцӀ бугелъул, гьаб РабигӀул-аввалалъ, иншаллагь, нилъеца гьаб рузманазда нилъго гӀорцӀинегӀан аварагасул бицин буго, гӀалайгьиссалату вассалам. Нилъеца тӀоцебесеб иргаялда Аллагьасе рецц гьабизе ккола, гьединав хирияв ХӀабиб МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассалам аварагасул умматалдасан нилъго ратиялда нилъеца рецц гьабизе ккола. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго гьединав аварагасул умматалда нилъ ратиялъухъ. Гьанже нилъеда тӀадаб жо щибха бугеб, диналъул вацал? Нилъеда тӀадаб жо буго, суннатабги гуреб, гьабизе кколебил абун толеб гуреб, тӀадаб жо буго, гьев аварагасул сияр нилъеда лъазе ккола. Гьев авараг гьавураб къоялдасан хвезегӀан аварагасул хьвада-чӀвадиги, гьес щиб гьабулеб букӀара, гьев кинав вукӀара, гьесул сипатал, гьесул агьлу-хъизан, гьесул эбел-эмен, гьесул лъимал нилъеда лъазе ккола. Лъазе тӀадаб фарз буго гьеб жо. Гьелъ бицине буго чӀагӀинчӀо гӀенеккеха. Щибго жо бижилелде Аллагьас нилъер аварагасул нур бижана. Щибго, я гӀарш, курс, нилъеца цебеги доб МигӀражалъул бицун букӀана гьаниб гъоб. ТӀоцебе бижараб жо буго Аллагьас нилъер аварагасул нур. Гьеб нур Аллагьас нилъер авараг Адам гӀалайгьиссалам аварагасул надалда рещтӀана гьеб. Гьенисан гьеб Адам аварагасасан бацӀцӀадаб насабалдасан насабалдахъе кьолаго, гьеб нур щвана ГӀабдуллагьихъе. ГӀабдуллагь ккола нилъер аварагасул эмен. Гьесул надалда рещтӀун гӀадамазда бихьулеб загьирабги букӀана гьеб нур. Гьев ГӀабдуллагь жив балугъалде вахун, жив хъизан-лъади гьабизе жив гӀураб мехалъ, гьесие лъади-хъизан абизе хутӀбат гьабун, гъосул эмен ГӀабдулмутӀалиб ГӀабдуллагьги вачун, дой Аминатил эмен Вагьбухъе уна. Аминат ккола нилъер аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул эбел. Цинги гьеб нухда унаго, дов ГӀабдуллагьида, ГӀабдулмутӀалибида дов нухда ятула цо церехун рукӀарал аварагзабазе рещтӀараб ахӀдалги цӀалулей, Аллагьасе тӀагӀат-гӀибадат гьариги гӀадан. Вай гӀаданалъ гьав ГӀабдуллагьида абула, кутакалда цӀакъ бахъулеб букӀуна гьалъ, жий ячине, жинда аскӀов гьав вегизе вукӀине. Цингиги ГӀабдуллагьица отказги гьабун, гьал уна Вагьбухъе, Аминатги хитӀбат гьабула, Аминатги ячуна. Доб мехалъ гӀарабиязул гӀадат букӀана тӀоцебесеб сордо бахӀаралъул инсухъ бахӀараца балеб. Доб сордоги дуба бан, нилъер аварагасе Аминатги къине яхъун, ГӀабдуллагь нахъисеб къоялъ тӀадвуссуна. ТӀадвуссун вачӀунагоги, гъойго гӀаданал аскӀосан унаго, гъолъ гӀасрехун мугъ рехула. Цинги ГӀабдуллагьица абула: «Сон гъодин йикӀарай жакъа мун щай дихъе дун мугъ рехулеб?» – абун. Цинги гъолъ абула: «Мун гьанисан сон унаго, дулъ букӀанила дов авараглъиялъулаб нуралъул кунчӀи букӀанила дулъ, жакъа дулъ гъоб гьечӀила. Гьелъ дица дудехун гӀамал гьабичӀила», – абунха. Гьединан бихьулел лъалелъун букӀана аварагасул нур, гьагъадинан Аминатихъе ана аварагасул нур, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьедин эбелалъул ургьив авараг вукӀаго кӀиго моцӀ, ургьив аварагас бараго, гьеб бакӀалда авараг ятимлъула, эменги хун, бесдал хутӀула. КӀиго моцӀ ургьив вукӀаго. Цингиги ичӀго моцӀалдасан авараг гьавула, гӀалайгьиссалату вассалам, гьавураго аварагас, нилъеца мавлидал ахӀун гӀемерабги лъала нилъеда, гьавураго аварагас гӀодов квералги чӀван, зодойги ворхун, Аллагьасда гьарулаха. Гьес щиб ахӀулеб букӀунеб? Гъубаго ахӀула аварагас, умматиян ахӀула. Гьединав вуго нилъер авараг. Гьев авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьавураб мехалъ гӀемерал гӀаламатал загьирлъана гьеб сордоялъ. Дол чанго соналъ синчӀел персазул цӀаял, жиндир лъебулеб цӀаял сана, ханчал гӀодой гъурана, дол ханзабазул рекӀелъе хӀинкъаби рехана, гӀемер гьев авараг гьавураб сордоялъго гьединал гӀаламатал тӀалъана. Кидалха нилъер авараг гьавураб, щиб тарих букӀараб? Гьале гьаб РабигӀул аввалалъул 12-абилеб къоялъ радал, итни къо букӀана гъоб, понедельник, итни къоялъ радал гьавуна нилъер авараг. Гьеб букӀана 570-абилеб сон абулан гьелда. Гьебги букӀана, дов гӀарабияца гъолда абула гӀаммул фил абун. Филалъул сонил абураб жо буго доб, дов Йеменалъул хан Абрагьат, пилгалъул боги бачун, КагӀба биххизе вачӀараб сон буго доб. Цингиги гьеб соналъ гьавуна нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Цингиги доб тӀоцебесеб къояца, чанго къоялъ аварагасде керен кьола жиндирго эбел Аминатица. Доб мехалъ гӀараб гӀадат билълъун букӀуна гӀарабиязда гьоркьо гьабураб лъимер гӀарцухъ цогиязухъе кьолеб хьихьизеха, гъосие гӀадаб тадбирги гьабизе, кӀиго соналъ, лъабго соналъ, ункъо соналъ гьитӀинаб мехалъ, гъол хьихьизе вачунеб гъодин кьолеб гӀадат букӀана дозул. Гьедин Маккаялде рачӀарал, дол лъимал рачине рачӀарал руччабаца эмен гьечӀо, ятим вугин, мискин чи вугин абун къабулги гьавичӀого, жиндаса Аллагь разилъаяй ХӀалиматица къабул гьавула нилъер авараг. Гьевги вачун, ХӀалимат гьесие тарбиялде уна. Цингиги ХӀалиматица абула, гьев кодев вачараб сагӀаталдасан жиндир кинабго буголъиялда баракалъунила, гӀумруялдаги, ризкъиялдаги сундаго баракалъунила. Гьеб нилъедаги лъала, мариздаги ахӀулеб буго, доб нахъ ккараб ХӀамадила тӀабусун цебе бекаранила, доб ракь кьолареб букӀараб гӀиялъ ракь кьуна абунха, гьедин баракат, аварагасул баракаталдалъун кутакалда гӀузул гӀумру-къиялда баракат лъола, гъол исламалдеги ахӀула. Гьедин гьитӀинго вугеб мехалъги витӀухъав вукӀана нилъер авараг. Кин абунани, аварагас гьей ХӀалиматил кваранаб керен гурого хахичӀо. Щайгурелъул гъолъул вукӀана аварагас рахьдал вац, гъосие тана жинца квегӀаб рахъ. КвегӀаб керен аварагас гъосие тана, гьединабго витӀухъав гьитӀинаб къоялдаса нахъе гъодин вукӀана нилъер авараг. ЦӀакъ хехго кӀудияв гӀолелъунги вукӀана авараг, лъабго моцӀ барав чи авараг хӀатӀада вахъун чӀана, щуго моцӀ барав чи авараг вилълъанхъана, ичӀго моцӀ барав чи авараг нилъер кӀалъана. Гьединал хехго кӀудияв гӀолелъунги вукӀана авараг. Гьанже гьедин тарбиялда ХӀалиматихъ вугев авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цо къоялъ лъималгун цадахъ гӀалходе вахъараб мехалъ, гьесухъе вачӀуна кӀиго малаик вачӀуна. Цингиги гьев кӀиявго малаикас гьасул керенги ссун, ракӀги къватӀибе бахъун, гьениб жаниб бугеб чороклъиги чурун, доб Аллагьлъиялъулаб нуралъулги цӀезе гьабун, аварагасул ракӀ тӀадбуссинабула. Гьанже гъоб жо бихьарал гъол лъималаца гьадинаб жо ккана аварагасул абун ХӀалиматихъе бекерун, гъое бекерун ячӀун, аварагасда цӀакъ хӀинкъула ХӀалимат, гьагъаб жо ккараб мехалъ аварагасда хӀинкъун, гъосие щибго жо ккезе гурин хӀинкъун, гьес, ай, гъой ХӀалиматица гьев авараг тӀадвуссинавула жиндирго хъизамалъухъе, дов Абу ТӀалибихъе, гуро, ГӀабдулмутӀалибихъе тӀадвуссинавула ХӀалиматица нилъер авараг. Гьединаб аварагасул ракӀ чури ккана жиндир гӀумруялъ жаниб ункъо нухалъ. Гьеб тӀоцебесеб букӀана лъимерлъуда, кӀиабилеб аварагасул ракӀ чури букӀана гьев балугъалде вахараб мехалъ. Лъабабилеб гьединго ракӀ чури аварагасул букӀана жинца 40 сон бан доб вахӀю рещтӀиналде цебе, хадуб ункъабилебги букӀана Аллагьас гьоболлъун ахӀун, доб МигӀраж, Исраалъул сордоялъ Аллагьасухъе гьоболлъухъ иналде гьенибги букӀана. Гьеб ункъабго нухалъ чуризе чурун, бацӀцӀад гьабун, лъаялъулги, Аллагь лъаялъулаб гьагъаб нуралъул цӀезабураблъун букӀана аварагасул ракӀ. Цингиги аварагас 6 сон бараб мехалъ, гьанже гьаб нилъеца гьаниб жанир рицине гӀемерал жал руго, къокъ абун, нилъеда лъачӀого гӀолареб, къокъаб хӀасилалда бицун толеб буго аварагасул хӀакъалъулъ, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагас 6 сон бараб мехалъ, гьесул эбел Аминатица жиндирго гӀагарлъиялъухъе Мадинаялде цадахъ вачуна, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг, гьевги вачун сабаралъ уна. Гьенисан тӀадруссун рачӀунаго, Ал-Абва абураб бакӀалде щвараб мехалъ, доб хвалил унти чӀван Аминат, аварагасул эбел, гӀалайгьиссалату вассаламасул, гьей хола. Цинги гьезда цадахъ йикӀуна аварагасе инсул исалъе щварай Умму Айман абун гъосул гъараваш йикӀуна, гъолъ тӀалаб гьабун, гъолъги васан сах-саламат ГӀабдулмутӀалибихъе тӀадвуссун рокъове вачуна нилъер авараг. 6 сон бараб мехалъ тӀубан эбелги эменги хун, бесдал хутӀуна нилъер авараг. Цингиги 2 соналъ ГӀабдулмутӀалибицаги нилъер аварагасе хьихьула, тарбия гьабула, гьев кутакалда вокьулев, гьесие цӀакъ хириявги вукӀуна. Цингиги аварагас 8 сон бараб мехалъ ГӀабдулмутӀалибги хола, гъосул васияталда рекъон, ГӀабдулмутӀалибица васият гьабун вукӀуна нилъер авараг жив хун хадув хьихьизе Абу ТӀалибиде. Абу ТӀалиб ккола нилъер ГӀали асхӀабасул эмен. ГӀали асхӀабги нилъер аварагги вацгӀалзаби ругелъул, Абу ТӀалибица жиндирго лъималаздаса тӀокӀавун вокьун хьихьула нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Цингиги 12 сон аварагас бараб мехалъ, гьев Абу ТӀалибица гьев жиндаго цадахъ сапаралъ Шамалде вачуна. Гьеб сапаралдаги аварагасул мугӀжизатал гӀемерал загьирлъула. Гьенив унаго нухда ватарав дов рагьибас, ай, цевехун рукӀарал тӀахьазда иман лъурав Аллагьасде гӀибадат гьабулес, да гьав лъала гьасул аварагасул байразухъ валагьун гьес абула, гьав вас вуго ахирзаманаялъул вукӀине вуго авараг абун, гъос Абу ТӀалибида абула, жиндир насихӀатги къабул гьабун, жив хӀинкъулев вуго, гьал ягьудияца гьав чӀвала абун, мун тӀадвуссайин абун, гьав васги вачун, сах-саламат гьал тӀадруссуна. Цингиги гьеб къагӀидаялъ гьав Абу ТӀалибилги мискинав чи вукӀуна, гьав лъималги гӀемералго вукӀиналъ, гьав авараг хьихьаралдасан гьасулги гӀумру къиялда баракат лъолелъун букӀуна. Гьедин 25 соназегӀан авараг цадахъ хьихьун, аварагасул тӀалаб гьабула Абу ТӀалибицаги, цингиги 25 сон тӀубараб мехалъ, кӀиабизеги Шамалде сапар бухьуна нилъер аварагас, дой Хадижат, радияллагьу гӀангьа, Хадижатил даран-базаралъ дулъул лагъ Майсаратгун цадахъ. Гьеб сапаралдаги дов Майсаратидаги бихьула аварагасе доб бакӀалъ ва накӀкӀалъ рагӀад гьабулеб букӀингиха, дов аварагзаби чӀолеб гуреб гъоркь чӀолареб, доб гъотӀода гъоркь чӀейги, кинабго гьадал мугӀжизатал гъосул Шамалде унел сапаразда загьирлъарал руго. Цингиги дой Хадижатги цӀодорай, гӀакълу бугей, тӀадегӀанай, гӀадамазда гьоркьоб къадру-къимат бугейги йикӀиналъ, дозда гьоркьоб доб мехалъ букӀаралъул хабарха, дов ахирзаманалъул авараг кватӀичӀого загьирлъизе вуго абун, Хадижатил цӀодорлъиялъ гьалда бичӀчӀула гьав МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьав чи ахирзаманалъул авараг вукӀин. Майсарат тӀадвуссун вачӀун, киданиги букӀинчӀеб дараналъул гъодинаб пайда-хайирги босун гъол рачӀараб мехалъ, гьалда мухӀканлъула гъоб, гьеб мехалъ жинцаго загьир гьабула, жий ячине бокьун бугин аварагасе. Цингиги хитӀабги гьабун аварагас Хадижатги ячуна. Гьей йикӀуна гьесие кинабго рахъалъ, боцӀи-малалъулги, дуниялалъулги, кинабго къваригӀаралъул гъосие кумекчӀужулъунги йикӀуна Хадижат. Гьелъ гьесие анлъго лъимерги гьабула, анкьабилеб лъимер Ибрагьим, Марият ячараб мехалъ долъ гьабураб буго аварагасул. Гьей Хадижатидасан ФатӀимат, радияллагьу гӀангьа, хутӀула нахъе, гьелдасан бачӀараб буго нилъер аварагасул наслу, ГӀали асхӀабасдасанги ФатӀиматидасанги дуниялалда бугеб гьабсагӀаталъ. Гьедин 35 сон жиндир гӀумруялъул аварагас бараб мехалъ, доб ихха щун, КагӀба-рукъ биххун, дол Маккаялъул агьлуялъ доб КагӀба-рукъ балеб мехалъ, цӀи гьабун балеб мехалъ, доб ХӀажарул Асвад къадалъ лъолеб мехалъ, гьезда гьоркьоб, доб къабилабазда гьоркьоб кутакалда питна кьал ккола, хӀатта рагъиялде ккараб жоха, доб ХӀажарул Асвад жинца-жинца лъезе ккола абун. Цингиги дозул хӀукму ккола, цо пуланаб нуцӀихъа жанив тӀоцеве вачӀарав чияс гьес гьабураб хӀукмуялда рази руго абун. Цингиги гьенив жанив вачӀуна нилъер авараг МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ва киналго рохула, гьеб 35 сон бараб, жеги авараглъиги кьечӀеб мехалъ, щайгурелъул гьитӀинаб къоялдаса нахъе ритӀухъав МухӀаммад, Амин абун цӀар бугев вукӀана гъов. РитӀухъав абун цӀар лъурав вукӀана гъоз, тӀокӀцӀар лъурав вукӀана. Гьев ритӀухъав чи вугила, гьес ритӀухъав гурого хӀукму гьабулароан, гъосда разилъана гъол. Цинги аварагас гӀодов жиндирго тӀад бугеб гужгатги тӀамун, тӀад гамачӀги лъун, кинацаго ккведе ккун, щибаб кьибилалъул кӀудияс ккведе ккун борхун гамачӀ, жинцаго къадалъги лъуна, гъолда гъолги разилъана. Гьедин 40 соналде жиндир гӀумру гӀагарлъулеб мехалъ, аварагасе бокьана жив халкъалдаса батӀа чӀун Аллагьасе гӀибадат-тӀагӀат гьабизе, гьелъие гьес тӀаса бищана доб ХӀираалъул нохъо. Гьеб ХӀираалъул нохъоде авараг вахунаан, анкьго, 10 къоялъе цадахъ кване гӀураб жоги босун, гӀибадаталда чӀаравлъун вукӀана авараг. Цинги 40 сон бараб мехалъ гьеб ХӀираалъул нохъода нилъер аварагасухъе вахӀю рещтӀана, гьеб бакӀалда рещтӀана тӀоцебесеб вахӀю, гьединаб вахӀю рещтӀунелъул 23 соналъ авараг хвезегӀан тӀасаги инчӀо. 23 соналда жаниб рещтӀараб буго нилъер Къуръан. Гьанже гьеб аварагас, доб авараглъиги кьун хадуб, тӀоцебе иман лъуразул, бихьиназда гьоркьов тӀоцебе иман лъурав чи вуго нилъер Абу Бакар асхӀаб, руччабазда гьоркьов аварагасда иман лъуразул цебесей йиго нилъер Хадижат, лъималазда гьоркьов тӀоцебесев аварагасда иман лъурав чи вуго ГӀали асхӀаб, тархъарал лагъзадерида гьоркьов Зайд бину ХӀарис вуго иман лъурав аварагасда тӀоцевесев, жеги лагъ тархъичӀого лагълъудаго вукӀаго, жинца иман лъурав вуго Билал асхӀаб. Хадуб гъол асхӀабзабиги ругоха рехсон. Гьел руго, гьал рехсарал руго тӀоцебе жудоца гьагъазда гьоркьосан иман лъурал асхӀабзаби. Гьединан дин ислам гӀадамал ахӀулаго, дагьаб цӀикӀкӀун гучали ислам бачӀине лъугьараб мехалъ, хӀинкъарал къурайшияца, гӀалайгьиссалату вассалам, 25 сон аварагасул бугеб мехалъ, ГӀумар асхӀаб гӀадав, ХӀамзат гӀадав, радияллагьу гӀангьу, жодоса Аллагь разилъаял, гъол асхӀабзаби диналде рачӀараб мехалъ, хӀинкъун гъол киналго доб Маккаялъул кафурзабаца хӀукму гьабула гьазие бойкот лъезеха. Бойкот кинабниги рахъалдасан гьазие тӀаде бачӀунеб жо гьукъизе, гьазие хун кинаб бугонаниги, доб даран-базарги гьабичӀого букӀине, гьазул ясал рачинчӀо рукӀине, гьази кьечӀого рукӀине, гьагъаб хӀукму гьабун, гьеб хӀалалда зулмуялда лъабго сон бала аварагас. Гьединаб хӀал букӀуна, захӀматаб хӀал букӀуна, гьеб мехалъ аварагас абула асхӀабзабазехун, нужеца гьижра гьабун, ай, рикьа-къейилаха нуж, нуж рикьейила, нуж хадур Аллагьас данде гьаризе ругил абун абула аварагас асхӀабзабазехун. Цинги асхӀабзабаз гьикъула, ниж кирилаха ине? Цинги аварагас абула, жинда аскӀов вугев чиясе зулму гьечӀев хан вугила Эфиопиялда, нужеца тӀоцебесеб гьижра букӀана исламалда жаниб Эфиопиялде. Гьенир арал чагӀиги рукӀана, 15 чи вукӀана, 11 чӀужугӀаданги, ункъо бихьинчиги вукӀана тӀоцебесел къватӀир рахъарал чагӀи. Гьезда гьоркьов вукӀана нилъер ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гьесул хъизан аварагасул яс Рукъиятги, гьелги рукӀана цадахъ. Ва лъабго моцӀги бан, гьанже гьазухъе хабар щола Маккаялда хӀал лъикӀлъун бугин абун. Гьал тӀадруссин щола, гъолдасаги квеша хӀалги батун, кӀиабизеги гьижра гьабула гьаз, дого Эфиопиялде, гьеб мехалъ гьазда цадахъ вукӀунаха 101 чи вукӀуна, общий кинабгоха, 23 бихьинчигиха, 18 чӀужугӀадан, мекъи кколев ватичӀони. Гьел кӀиабизе гьижра гьеб букӀанаха нилъер исламалда жанибха. Цингиги 50 сон аварагасул гьединаб захӀмалъиялда бараб мехалъ, бищун захӀматал, бищун къварилъиялда ругел заман букӀана, 50 сон аварагас бараб мехалъ, гьасие бищун мугъчӀвай гьаби вугев, гьасул рахъ кколев вукӀарав Абу ТӀалибиеги къадар щола. Абу ТӀалибги хола. Лъабго къоялдасан гъодигӀан бищун жиндие хирияй йикӀарай Хадижат, радияллагьу гӀангьа, хъизанги хола. Цингиги аварагас гьеб соналда абула, гӀаммул хӀузнилан абун, пашманлъиялъул сон. Гьагъадинаб къварилъи, дов капурзабацаги къварид-гьарай, гъозда данде чӀезе рукӀарав, бищун жиндие кумек букӀарав Абу ТӀалибги хъизан Хадижатги хун, къварилъиялда вукӀуна авараг. Гьанже, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасе сайгъатлъун, гьагъаб кинабго жо жинца Аллагьасе гӀололъун, дин исламалъе гӀоло гьагъаб жо баччиялъухъ, лъиениги цониги аварагасе кьечӀеб сайгъат кьезе Аллагьас гьеб мехалъ нилъер авараг ахӀула жиндихъго гьоболлъухъ. Гьаб гӀадани ругеб беразда Аллагь вихьизе вукӀине, дуниялалда лъиданиги вихьичӀев нилъер аварагасда гурого. Гьеб сайгъат, гьагъаб жо баччаралъухъ Аллагьас цингиги нилъер аварагасе сайгъатлъун гьабула, мигӀражалде ахӀула, гьеб 40 сон гӀумруялъул тӀубарав нилъер авараг. 51 сон жиндир гӀумруялъул бараб мехалъ, хӀежалде гьанже тӀадлъун киса-киеги дин ислам билълъанхъинабулел, диналде гӀадамал ахӀулел гьалги ругеб мехалъ, цин доб ТӀаифалде уна нилъер авараг, гӀалайгьиссалам, ТӀаифалъул агьлу, дубаги эбелалъул рахъалдасан гӀагарлъи букӀун, дозниги къабул гьавиларо да абун, дубаги нужедаги лъалеб жо буго гьеб, доз къабулги гьавичӀого, жодор тухал гӀантав чиги тӀаде тӀамун, ганчӀалги ран, ругъналги лъун, биги чвахун, дувасаги тӀадвуссуна. КигӀан гьединаб жиндие зулму хӀал гъозасан бугонаниги, аварагас кинаб бугонани квеша дугӀа гьезие гьабичӀо. Гьез гьеб жо гьабулеб буго жодода лъангутӀиялдалъун. Лъалеб букӀарабани гьаб жинца ахӀулеб жо хӀакъаб букӀарани, гьел рачӀине рукӀана, гьезул наслабиниги рачӀина абун, дозие аварагас дугӀа квешаб гьабичӀо. Гьединав сабур бугев вукӀана авараг. Гьединго дов хӀежалде рачӀарал гӀадамазул къокъабазда данчӀвалевлъун вукӀана авараг, дозда дин ислам бичӀчӀизабулевлъун вукӀана. Гьедин Мадинаялдаса вачӀарал цо къокъаялда авараг данчӀвала, цингиги доз гьав къабул гьавула. ТӀасинаб соналъги добго бакӀалда данчӀвазе къотӀиги гьабула. ТӀасинаб соналъги вачӀуна, 12 чи вачӀуна дозул, Мадинаялъул агьлуялъулха, дозги исламги босула, аварагги витӀухъ гьавула, лъабабилеб соналъги данчӀвазе къотӀи гьабула. Гьеб мехалъги вачӀуна гьенив, 70 чи вукӀана ккола гьадун, мекъи кколев ватичӀунани. 70 бихьинчиги кӀиго чӀужугӀаданги рукӀана дозул. 72 чиха, 70 бихьинчиги кӀиго чӀужугӀаданги гьеб мехалъги рачӀуна лъабабилеб соналъ. Гьез аварагасе къотӀиги гьабула, мунги дур асхӀабзабиги жодохъе рачӀанани Мадинаялде, гьижра гьабун рачӀанани, жеца нужги цӀунизе руго, нужги къабул гьабизе руго абун къотӀиги гьабула гьез. Цингиги Аллагьасул изнуги щун, аварагас жиндир 53 сон гӀумрудул бараб мехалъ, гьижра гьабизе ихтияр кьола киналго асхӀабзабазе. Нужеца гьижра гьабейил абун, асхӀабзабазда лъазабула, Абу Бакр асхӀабгун цадахъ, живго ахиралда гьевги авараг нилъер гьижра гьабун Мадинаялде вахъуна. Мадинаялъул агьлуялъ гьел къабул гьабула, гьезие кутакалда гӀаданлъиги гьабула, гьел цӀунизеги цӀунула. Гьеб мехалъгӀан аварагасе гьукъараб букӀана рагъ гьабун, гъазаватал гьаризе гьукъараб букӀана Аллагьас. Гьанже Мадинаялдеги щун, аварагасул къуватги цӀикӀкӀараб мехалъ, Аллагьасул рахъалдасан изнуги щун, гьанже аварагас 10-гӀан соналда жаниб гьенир гьабуна гъазаватал. Гьеб гъазаваталъул 24 гъазаваталда живго гӀахьаллъараб букӀана аварагасул. 60-ялда хадуб гӀанасеб гъазават букӀана, живго гӀахьаллъичӀого, жинца бо битӀун гъазаватал гьарурабха авараг чӀаго вугегӀан мехалъ. Гьедин дин ислам чӀаго гьабун, цӀикӀкӀинабуна, къуват гьабуна аварагас чӀаго вугеб мехалъ, цингиги 63 сон гӀумрудал жиндир балеб мехалъ, аварагас гӀисин ккун халкъалда, ай асхӀабзабазда бичӀчӀизабуна жиндир заман гӀагарлъулеб букӀин, жив хвезе гӀагарлъулев вукӀин гӀисин ккун асхӀабзабазда бичӀчӀизабуна аварагас. Цо-цо деялъ асхӀабзаби данде гьаруна аварагас ва гьел асхӀабзабазда абуна, жиндир ахирги щвана, гьезие лъикӀаб дугӀаги гьабуна, лъикӀаб малъа-хъвайги гьабуна, насихӀаталги гьаруна, вагӀзаги гьабуна, хадуб ахиралда аварагас абуна: «Я гьал асхӀабзабилаха, жинца нужеда аманат гьабулеб бугила, жинца нужехъе кьолеб бугила салам, нужеда дандчӀварабщинаб бусурманчиясухъе кьезе, гьеб салам ине бугила цебеса цебе, къиямасеб къо чӀезегӀан, цебеса цебе кьезе букӀине салам кьолеб бугила жинца нужехъе», – абун, асхӀабзабазухъе аварагас салам кьола. МухӀаммад ТӀагьирил Къарахъияс хъвалеб буго аварагасул хӀакъалъулъ хъвараб тӀехьалда, гьеб саламилаха жиндихъеги щун бугила, жинца нужехъеги кьолеб бугила, гъос малъулеги буго гъолъие жаваб кин гьабилани. «Ва гӀалайгьи афзалу салати ва салам» абейила. Гьанже гъоз цебеса цебе бачӀун жакъа дихъеги щун бугелъулха, диналъул вацал. Дица нужедаги бицунеб аварагасул салам. Ва хӀадисал цӀалун нилъехъе щвараб бицунеб чагӀилъилха ниж. Гьев аварагасул нилъеде салам буго, нилъецаги гъосие абилаха: «Ва гӀалайгьи афзалу салати ва салам» абун. Гьанжеги хъвалев МухӀаммад Къарахъияс, гьанир ругел гьанже рокъол лъимал, хъизан гьечӀищха, гьанир гьечӀесе нужецаги бице дила аварагасул салам. Гьединан къиямасеб къоялъан цебеса цебе бицун инеги буго, иншааллагьу рахӀман. Цинги 63 сон гӀумрулъ барав авараг накълулъулаха, гьев вукъула Мадинаялда живго хварав ГӀайшатил хӀужаялда. Аллагьас нилъее жакъа дуниялалдаги, метер ахираталдаги аварагасул баракат-шапагӀат щваги хабаз. Ва Аллагь разиял, авараг разиял лагъзадерисан нилъги гьареги. Иншааллагь, гьаб къо къамун бицана, хаду-хаду рузманалда гъосул, гъосие уммат кин бокьулеб букӀара, уммат асхӀабзабаз гъов кин вокьулеб букӀара, адабал кин гьабулеб букӀара, кинабго, иншааллагь, бицине бугоха. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь.